Dameni debata na sumurung sian saluhu naroha ima mangaramoti akka ate-ate doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tuita saluhu nana diholongi Tuhatta macelas roha mamuji Tuhatai boy marsawar roh tamu kamangkenang di distrik Tebing Tinggi de Leon di Pertanian Ngata Yobason. Alani sian hami na marhubas di kantor pusat HKBP opue porus suaksoni nang amanginang kadep sahakma selamat tahun baru nami itu hita saluhna parhalado do ruas di HKBP distrik Tebing Tinggi de Leon horas madihita saluhna nuaing tajakon mahatan di debata jamita di Pertanian tahun sian tema orientasi pelayanan HKBP 2027 tersurat di Filipi 2 ayat 12 alai hujahama di tonga-tongata mamuka ayat 12 sahatu ayat 15 takasma tapai hutihut ope hamuna hinaholongan songon toktong ni panguluyamuna na sailaon unang holan jumpa di hamuna au lam songonima dina padau-dawau mardonga biar dohot lomos ni roha ulahon hamuma haluau muna ai diulah debatado di bagasan hamu giok ni roha nang ulau saud mangihuton lomo ni rohana dina sapabahenam muna unang mahamu marumutungut unang maruhaganggu naing masongon naing masohasurahan jala somarlau kamu akka anak ni debata akan na somarlidang di tonga-tonga ni sudut nagedu jalan namar balik disima hamu marsinodang songon sisodange portibion ido sahana kamu kadang saha porsiaon 2 tahun marturut-turut ma dipakai Tuhatai Apostel Pauluson lau pasahaton hatana lebih khusus di hita HKBP marhite-hite na di Patupa songon nasomal taguari orientasi pelayanan HKBP ai di tahun 2022 nasalpu sian Filipi 2 donang gawe tema orientasi pelayanan HKBP ima Filipi 2 ayat 2 saroha sapikiran mahamu alai dohok manang di tahun 2020 tong surat ni Apostel Paulus tu Filipion nahujahanakin ima siap Filipi 2 ayat 12 alani tuhita saluhuna diobas na ulion taparata jo sangobas addo rakso tarangrangi dia do naniro ni Tuhani marhite Apostel Paulus alalas parjulu majo takasnian taida songo dia kualitas kehidupan haporsiaon pakobasion ni Apostel Pauluson asaboy niyan menginspirasi hita menyemangati hita marhite-hite keteladanan na pinataridahon ni Apostel Pauluson alani gumudang majo aka amanami inanami hita pangulagok tikki di pakulingi turpuhon adorak sotaidan non dia mananiro ni hatani Tuhan tatu hita so notakas taboto adong ma naumoti na sian daftar panjang na macay berbeda hita sian Apostel Pauluson ginawaran maju 5 na macay adul marasing pengalaman ni Apostolon tuhita akka partohonan di HKBP na perjulu taboto takas hurang seha do Apostel Pauluson adong do sahikna jaladang malubbe satu ujung ning uluna paet doon pasti paet
Na paduahon taboto do songo dia medan perjalanan, medan pelayanan ya apostolon tung matsai maol sipata talpetu malapetaka alahiado kapal nakaram terdampar nasida di pulau perdalanan dak songon nuengon gudang akadalan nauli aspal mardala pakdo dengan medan perjalanan yang sangat berat. Na patoluhon taboto takas pigahali apostolot terhurung. Tiki manuras surat tu Filipiope tongot terhurung do apostol Paulus. Ngataboto takas molosongot dia halak na terhurung. Tutu borak doon. Ado padada terhurung ibana alani salana ale terhurung apostoli alani parsitutuonna dihaporsionna ala di persitutuonna mamaritahon barita naulii napa paton apostol Pauluson hama kadongan dak pola godang bahkan dak pola dong na taguari songon waingon jaringan manang koneksi rupani tu parhuaso manak tuaka paradongan dang adong alena palimahom na dul marasik siak kita pertohonan anggo apostol Paulus dang apala jelas balanjona basifata alani na duluan tangan nasa diri sifata adong mangrupi alain na jelas dang apala hatus manang nadong do balajo marsugut manang nadong do balajo bulan naro dang adong ima siap piga daftar menggambarkan pahit getirnya kehidupan seorang Rasul Paulus di tiki budu pita tabai sasiktong nakanasing ale holam mamereng na limaope di hinadok hinaborat hinapait ni parngoluot dohok na niadopan di apostol Paulus dang neangon akadongan borak doon pait doon alai nama bek kita boy terinspirasi boy lebih bersemangat di ngolutong taida ma nak pesongoni borakna paekna dokna dialami apostol Paulusi alai tarida do kualitas kehidupan tarida do kualitas pelayanan ni apostolon aita boto takas apostolon nak pesongoni ngoluna tugulu haporsionna daktar hutur manangah hape anggo haporsionna tutu hatai borat pe diadopi paet pe ngoluna sionna takas do tutu hatta Yesus hina porsianna jalanak pe paet ngoluna borak diadopi taboto takas sai marlas nirohado apostol Pauluson jalamang arahon huriyai toktong marlas siroha hidup benar di Filipiopat ayat 4 hidup marlas tong di bagas Tuhan hulahi madok marlas siroha maham jala nak pesongoni maulna songoni paetna takasi tutudu marsitutu dengan semangat yang berkobar-kobar songona tadunak yani dihapadoton apostelodo ulaon najinalona siat tuhatai dakea margira sotudia dangadong marsidalian tarida kesungguhan hati parsitutuon lau makapadoton ulaon mamaritahon barita nauli seorang yang menderita seorang yang mengalami pahit getirnya kehidupan seorang yang mengalami tantangan dahsyat tapi imannya teguh hatinya bersuka cita berkobar-kobar bersemangat menjalankan tugas pelayanan dan bersungguh-sungguh serius profesional nama jalaton tugas parsuruna alanido akamanginang hita naking pinatujulu tuhita maju akamanginang perjulu keteladanon nian makkehei haporsiao lasiroha do semangata alaniaha mulotabadikan nuaing tungulu ni apostolon ngatu ngadul marasi ngulutta kamanginang hita padita guru diakones bibel pro dohot aka keluarga
Tai dia major pani soal hahe paso. Mau lihat itu hatai. Hipas-hipas do hita sudia kamang soal pertohoran. Tai dia jo naking dalan sidalanan medan pelayanan. Nau maul rasyat tebingot dak kuota mang nasongo dia mak preses. Ale dak pola ra ikon tari parari asa sahat tu pagaran. Rata-rata perjalanan kita di samping ni infrastruktur aspal nungadenggat dalan dungi dilengkapi do hita do taka kendaraan ngadong B ngadok kita namar Honda bangadok tong Maravansa ngadong Marinova base jen naik Fortuner muse nakpe dinas dua manginang anggo mobil pribadi dan ngadong lepe dan binoto duk sentralisasi onan non ale tarida jorupani songo dia nuaeng tabona nguluton jalan melotodok naking Paulus tidak punya koneksi di istana. Paulus tidak koneksi dengan orang-orang yang kaya. Aida hita jua manginak kita pertohonanon. Holalau tu dokter inat tani padita isukun pekerjaan suami inna padita namanya gor gratis inat tani padita. Holalau tu kantor polisi mengurus SIM isurat dia KTP padita ngamani gor dihobasi marasik si anak kepelayanan nasing gari ada dong andang marhelem rupani di lalu lintas si takku polisi padita doawin na jarak kiat do rupani polisi madong dangarok padita-paditana inna tong dohirana dong rasa hormat tu ka padita molo dong akana hurak sipata dia kapakobasion nungatoro di parade tu hatai bui mangrupi menopang pelayanan adong do jaringan koneksita tuaka ruas ni huria na pinatujulu tuaka pamaritaan tuaka instansi nasing marasing siya apostol Paulus apalagi na palima honon apostoliti kinang jelas balanjo na manginang dan binoto mang nasya dia ro marsugod o kita kamanginang hita dakudoko kamu doho doau hita kapertohona di hakabepion anggo balanjo ngatuk torang jelas sa pogos ni uria di HKBP anggo lau manarihon balanjo ni partohonan mauliate matu hatai mauliate nang disudia ka situ do ruas ni HKBP tupar balanjo garia dan waing ngatajahan nomenklaturi mga gudak tunjangan isi itu jak tuson itu tunjangan ni istri adong tunjangan ni danak dotak kanasik tunjangan kesehatan ngagudang itu tunjangan go hitar padita sa sitong na do parhaldo nga luar biasa alani manuaing badok kamata situ do ruas haru hantam se jeni maju halakor sotok songoni joru hamu joru bani nuaing alena toraktar songoni maga baradang rahasia adul marasing dua kadongan nguluta adul marasing go nata adopi sian apostelon bohado apostel na pae ngulunaon tetap tangguh beriman marlasiroha di nama dalani ngulu do marhobas semangat lau patulus so persuruna jala serius betul-betul sian nasaroha pikiran gogo nak pemarsahit alai boy tok tong diulahon ulon na do denggan kamang akenang hita na dipakai tu hatai perjulu mahita na didistrihon dia petohonan natajalo padita guru bibel pro diakones ka keluarga bohado hita mamerengon molo songoni pae na Paulus boy songoni semangat la sirohana da naik koboy menenu togu haporsiaut tak kamanginang abunguduta dan apa laborata dopi songoni na dopi ni apostoli dai ko lobi las marohata niya dingoluon lobi las rohata maka padotton ulauton lamu bersemangat hita patuluso nakkanalina denggan jala terutama lamar situtu hita marhubas ala ditongos hita kamanga kenang mengurus huria dada gabe si uruson ditongos hita lau mamikirhon huriai dan gabe si pikiran hita ditonga-tongani huria diobas na uliot dibona taononak kadongan takas maju tarimangi
Jala patubuh komi medihita. Adong maniap perubahan dihita. Lamu tahaburjuhum makarongan. Tohonan nok tajaloon. Sapala nok patar songo dia pabayanan di bata. Dumenggat tunguluta. Makuling metorohata. Asa tababurjuhita. Tabalas rohata. Taba bersemangat ita. Taba tahapadot tunulaonon. Tugas-tugas pokok songo perhubas di tongani huria. Aledoh matuhamunang kamanami na nami situa do ruas ni huria. Tarsongonon. Au sadiri sanga do hubege. Jadi sepanjang sejarah nama rakawe seorang do sada dua. Tuani do dak pola godang. Nama dok ai hami do mangaliak kamu mangan akapaditai gurui bibel pro diakones. Aka manginang-inang songon na poso ni Tuhan ni huwele mahamu. Unak tatabay do satta. Dako wa maksit tuay naksit tua dako wa manginang ruas ni huria mangalehom mangan na poso ni Tuhatta. Nasitong ima hita sude. Partohon at situa ruas ni huria debatatta do mangaliak kita mangan. Ay molodok kamu hami do mangaliak kamu mangan. Bui do gabi lomo-lomo ni ruas ni huria parhalado tuakka partohonan. Asa diobbason. Ya dopan ni Tuhatta di natabigi pengalaman Paulus na patuduhon karakter ni seorang hamba. Basadok na nagsidohonotta ditangyak tabiga do pari. Ali Tuhan mauliyate maruhanami hodo mangaliak kami mangan ruas ni huriam mangaliam mangan situa mangaliam mangan nangaka partohonan ni HKBP na sama-sama majalo bohal do hita siat Tuhattai alai dipake Tuhattai hamua manginang situa ruas ni huria parhitean ni Tuhattai lau mangalehon balajo hangoluan ni akka partohonan asaboy marhubas akka partohonani di bagasan ulup-ulup lasiroha sinakyani. Hiray majuna parjulu sa halin yan di bona ni taonon sa palanaong 2 taon marturut-turut HKBP-on dipake Tuhattay Apostol Paulus marhite-hiti surat naon asang giya niya nadong sada perubahan mendasar ado komitmen dihita ka partohonan sunguna udok naking tuaka keluarga ni partohonape so tungadong niyan keluarga ni partohonan manang istri pion manang suami pion ala ni umutunguk na dijabu gabi marsak amatay marhubes ay dia doda bapak ni sianu iya do ngamu sangkata do padita sianu iya imana nga songonon pokosongonan borak do jalahita ka ama labok mahita mula do nga kainata na songonon nunak kola mangararati ay buasa bading-badik konom mo tu padita sianu ay buasa dak tu siyak komuli na julu unang gabi songoni dito karena di tonga-tonga ni keluarga tabiyak kadongan sa sitong na ikos sada tim pelayanan do hita molo au padita di soddo inatta saksi sehudok do molo au pe padita ikot tarida hapaditao di ngulu dinatta ikot tarida hapaditao di parguluon niya kay anakko sebagai satu tim pelayanan unang gawala ni ungutungut ni keluarga kebi hurak semangat marhubas aka partohonan Tuhattay ma amanginang na marguguihon apostolon bui pataridahon kualitas hidup hatutugu di haporsiao do lasiroha Tuhan nasarupa ma marguguiho kita ka partohonan di distrihon nang disadok HKBP molo sude partohonan ni HKBP naam dumenggang ulutan waing tarida na tuguha porsiota las rohata di nguluon las rohata marhubas semangat kita berkobar-kobar madalat totohonatay jala tarida kesungguhan kerja keras dot aka pakobasion na berkualitas idaot tadubi HKBP na jauh lebih dahsyat tujulu pakaion itu hatai alin waing mula mahita tu situhu ni hata di debata na pinasahan ni apostolon tuhita dipakulingi hita sudi partohonan nang ruas ni huria didok songot temai mardonga biar
doh lomos ni roha ulahok kamuma haluaumuna. Di hati Indonesia, kerjakanlah keselamatanmu dengan takut dan gentar. Ale boti jo satoken. Tapamana jo nanidok na di ayat hodda. Dang didok di turpuhon mangula mahamu asa malua hamu. Dang adong didok songoni dison. Manang dang adong didok di turpuhon ulau munaido. Nani ula munaido mabay kamu malua. Dak songoni hata nitu hatta natabege marhite surat natu Pilipio. Alani do ikut tapadomu do daktar sirangon sian ayat 10 tulu na hujahanakin. Ay di ayat 10 tulu tumakas di hatan Indonesia di do karena Allah mengerjakan di dalam kamu. Ise do na mangula debatat taido hamu akadongan. Anggo na patupa haluaon, anggo na mangaleon haluaon, tung apala tuhat taido dangulaon ni jolma. Ulaon ni debatado na patupa haluaota, asini rohana do na mabek kita malua, sadok silehon-lehon ala ni holong ni tuhat taido ubain jupak kita haluaon. Atong dia do nanidok na diturpuhon mardongan biar do lomos ni rohama ulahok kamu haluamuna. Umura mau natusata molo taida secara utuh dia do situhuni hatan itu hatta di surat Pilipio. Tarsongonodo situhuna aso murah kita mengatusyo. Marhite surat Pilipio di papatar tuhita pabua na debatado paluaho kita debatado manubus hita ulaon ni debatado anggo haluota. Imajo urutan na paling utama na pertama mangihu masyani ala na pinatupan itu hatta do haluaon silehon-lehon itu hatta do haluota alani las marohatta ala nak tajalo haluauni sia tuhata. Songo dia pengolu, songo dia pe rumang ni natadopi, alai ala naong di patu-patu hatai haluaun las doroha. Jala ido kunci kehidupan Paulus. Borat dia dopi, alai las rohana buasa di hati Indonesia Filipi 4 didok segala perkara dapat ku tanggung di dalam Dia yang menguatkan aku. Jadi haluau di patu-patu hatta tajaloi di bagasan lasni roha jala lasni roha nang mengadopi mana dia pe. Alaidang macohot holan makala soboti nunga di patu pada bata haluau nunga dilian itu hita las marohata dang macohot di si aliadong do pesa danai na macarikot ima. Lasni roha alani holong ni rohan itu hataima mangojar hita maka padoton patupa nasa ulaon nadenggan alai itu tu tapatupa nadenggan dang asa alai tapatupa nadenggan ulaon nadenggan ala lapatan na songonon tapatupa manadenggan taulahon nadenggan dang asa dipalua debatahita alai taulahon nadenggan tapatupa nauli nadenggan dingoluon ala nau parjolo tajalo holong ni roha asini roha haluao siat Tuhan tai. Jadi persoalan asa dohot persoalan Allah. Patu panadenggan dang asa dapat tita haluao ale taula nadenggan ala naung takas taparsaulihon haluao siat Tuhan tai. Hiratu sude rumang ningolu doon marlaku akadongan. Tadok majoro panipilian. Asatong di napasato piliak kita jelas penggerakna. Dang tapasahat pilihan manang rumang dia pe, rumang pilihan hepeng, manang talenta do kanasing, dang niojar ni asa tajalo pasu-pasu ni di batadaw. Alai talean piliata
Ala nauk takas taha persiai nauk perjulu hita di pasu-pasu tu hatai. Ala naung perjolo do di leot de bata tu hita lau sianido nang peliat tu di bata. Molo pelian asa do di pasahat di tikting. Tajalo do hamulateon nari minggui siana matasianu jumlah nanasaon. Tatangnya koma asa lulus anak kon nasida di ujian nanengro asa naeng masudi hamuliateon peliat tuhuria tajalo do hamuliateon siana matasianu nasaon ala dengga basani di bata naung jinalo nasida denggan mardalan ulaun ala do damang inang molo asa do kecewa do hita alai molo ala do ala nak tajalo pasu-pasu ni di bataga betalean naulina denggan di bagasalas ni roha mai sonang marohatta berbahagia do hita maulo tapasahat si pasahatotta ala naung parjulu tatadda asili roha silolehonna jala borha sianom mahitan wae suku-sukun molo nunga takas tajalo haluaon nasiat tuhatai jala malas roha hita molo didok ikon adong masih ulota si halaputata si ha padottonotta di ngulun tarsongo dia marumang ni jepek pia kamang kenang arung ma tulu nian nama cari kota hangoluhon songo tadalas ni rohatta nong majalu haluau ni na parjulu naing manian patar tarida di ngolu ha kristenota na ginoara di hati Indonesia karakter Kristiani adong haburjuon buasa ikosongonon ala molo di bagasa parsaora kita do tuhatta sileon haluauni di bagasan hubungan adenggak kita do tuhattai taboto do iya tuhatta si paluei di sesa do dosata hita naung majalo hasisani dosa akamanginang ikunuka do hita tong manesa dosa nidongan ngahata naso malonnya neko mangulahonod arong wi hasuguhokon way nga manang ding ulum ala pangalahon adak pas songon na diroham om maubasna asa una kolan natar surat di Babylon ala ibu imaniani gabe aplikatif praktis sadarion molo tajalo hasisan ni dosa siat tuhatta na paluaho kitai di bagasa parsaurat tu tuhattai ukap nang manesa dosa ni dongan maul hiya duniano jalur dosa no maul di hita lo manesa dosa ni dongan alisa di hari kita sadar betul bahwa yang kita alami ini pun adalah buah dari pengampunan Tuhan ubur judu hita mengampuni akan dosa. Mau di bagasa parsaurak kita doho tuhatai nataha persia Tuhan nalabok tarida mainang di karakter Kristiani namar halaboho kita manginang apalagi kita halak patahon holanon nama sasitong na sihol ni rohani kadongata na sobata Jawa rupani agwak kana singi salu do halak Jawa tu hita di soal kerja keras mobilitas pangarato di kekompakan do takanasing salu Kalau sada do biar nasidala ado mang napiga do nian tang apala sudibin mengon murah-murah bikkas hati-hatina etor mangamuk jadi ada dokter tanggani dokter Sarmedi di siatar inatai halak Jerman tetanggana si belga-belga suara heran inatai mangadu tu dokter Sarmedi ene baru halak bataho ganu pari marbedai si belga-belga suara na inna Dokter Sarmedi nong ita halak Batak dengannya lusi songoni do halak Batak makatai belga-belga do suarana gabe heram main naton halak Jerman naton di do ibana bah ai mulu holam makatai biasa pe songoni ngabelga-belga suara Allah subhanahu wa mulu berbeda halakoninna alai sasitongna songodia natado naking molo di bagasa parsaorak kita do tuhatai nalabbo rohai tarida maniano namanginang di sude panggulmito ningoluta di parsaurata di bagastabe di pargorungan di parsermonan bohado satarida parbuini halapo mudah-mudahan mari distrihon sermon gabe tempat menginspirasi
membawa kesejukan. Najolu do sanga sermon gabe perang urat sarap. Mula doga siap persermona borata si majuzungna. Memikiri aka pakatayo na di sermonon. Bohado terpancar hala bohon itu hatai dalam persekutuan kita. Naik tarida karakter Kristiani. Anggo soal mengetusi niak kita soal hapistaran dang adok keraguan di kita. Ai jamita dia bena soto begia kamangina. Hato orang ataringot tua habena soto tusi sasitongna. Akan ata guari bingata hata honon. Ngate begi marulak lonion. Jadi anggo secara konsumsi otak pikiran bangatung jago hitanya. Ale boado asang giat tapake kecerdasan pikiran non boy nam membumi boy mendarat. Apalagi hita ala Batak termasuk saya pigahali udok tahamuliate hom matutu hatai anggo partohonan ni HKBP situa ni HKBP ruas ni HKBP rata-rata kana pistar do mangina tapuji matu hatai jarak kiat do ruas do perhalado ni HKBP na oto na pauto-auto ho dodok sa dua anggo rikok mapenggem balatu so asa bertobat ala nasipata bohado mamakai kecerdasan hamaloonon asang giat bui gabi pasu-pasu si penopang tarida karakter Kristiani sawati di sodo amang preses sikpan hamitik kidistiti hiadu adong doset tamu sia Jerman membahas perkembangan teknologi kedokteran non bohadon dinilai sian pandangan Kristen di si nga dihatai kemungkinan pencangkokan organ tubuh. Adong bui cangkokan ginjal ngamasai mencangkokan kornea mata. Jadi molodong na kecelakaan iteke keluarga bui didonorkan ginjal doa ka organ tubuh nasing bui dicangkokan tu na membutuhkan. Alenggo satu nuaing memang aka ginjal dobe na bui dicangkokan kornea mata do ka nasing mungkin alenggo mencangkokan otak dan apalah berhasil dobe satu nuaing. Gabedong dong memprediksi songonon. Mula dong hadua tiki ngabui dohot otak dicangkokkan sian seseorang tu akan asing ba anggo donor sumber otak yang dicari itu dari Indonesia Asia badong suku-suku buasa di sian Jerman buasa dang Amerika buasa dang Jepang padok nasida anggo otak ni Amerika Jepang dot Jerman ngahira aus ngapa gudak kui pake. Jadi Roma haduat Indonesia alaniaha ala danga pale pakke dobe utuh-utuhon bejei tajamotok kiammak kamanginang mulai sesemanari ati boha tutubuyon haduan dicangkok kata jaga bema kapaparata asa unak pole cangkat tapake hiamma sian nuaik tapake marhite-hite natapadumu tu tema orientasi tahun nasalpu saroha sa pikiran di bagasan Tuhani tapake hiamma ala itu tu dalam rangka tuak kadal dinadengkan anggo buah pikiran di hita HKBP dang natanggo idahamu jo merapot kita na mantapan aka ide-ide aka pikiran jitu du anggo na haruar sian to ale bohado asang dia betul-betul songona ternakiani dipadu dengan karakter Kristiani pikiran yang jernih yang dipadu dengan karakter Kristiani akan membuat buah-buah pikiran dengan segala sesuatu yang baik di dalam kehidupan. Napaduahon taddani natajakon haluahon nasihat tuhatai songo dia mahita pataridahot sa di kodunta naing manian nakamanga kenang tadumo bihita HKBP nuaing tarida marhite-hite parsitutuon di ngolu parhuriao sada contoh rupani taringot tu parmingguom majutabahin molo sudehita partohona parhalado ruas ni HKBP takas makilala naong di palua tu hattai hita mangojar rohatta manianon asang gia marsitu tu hita sapala nau kristek kita tarida mainang di keaktifan
marhuria, margareja, marminggu rupani. Taboto doa kamang kainang survei nomen sen na parpudion, nomen sen Medan, padok nasida, holan 40% nama ruas ni HKBP na aktif marminggu. Lapatan ada ngolo on absen marminggu. Tung udan anggo hasao ngadope anggo 40% on dak tarabatanon. Las haci si majujung na sotik dinadeba nga alasan odang marminggu anggo on. Tung haci si majujung anggo na marminggon ikut do. Bapos rohai tanah pengumuman maingon. Sudah itu. Alai na 60% na yon tersongod dia mau. Gabelo maruhakko na parpudion binami kategori ni na 60% na online na sopal aktif adong mau na ginwaran horong HKBP ayam kampung. Ala di hutan nami manginang di parilitan mulu marpira masuk sadarion marsugut absen do. Jadi guarna makilang langi songo parpira di manuk. Adong mah HKBP na songo mulu marminggu jo sadarion ba minggu naro absen jo. Buimi ala sinakiani ala ni udah sotik pe do takana kurang hubas manang ijahamuse isukun di sermon isi marjamita hari minggu inna padita tinabuna nina hado bebe usia ni inna mana sapudu omma HKBP ayam kampung ali adong nopo sasiani ginwaram mon HKBP kapal selam ngataboto manginap kapal selam uleleng goni turuni lauti sepanjang tahun ale muluk masa hali-sahli itu darat tarida maon dakuboto songo dia di Tebingon di deba huria ni HKBP molo nunga tanggal 24 Desember nunga martarata di Habirang molo dak tebok martarata di Sodo di Julu dak siap be di bagasan ngapojot satu balkon ngai tabai kursi palastik di tonga-tonga kotong di luar siap diro di Bandungan naroma atong HKBP kapal selam. Nah di bagas setahun ini mengarea-area itu di lauti muncul mah tanggal 24. Alai tanggal 20 lonong mamuse itu lauti. Pai mah tanggal 24 tahun naro muse. Jadi itu kamata pertohonan terutama itu lingkungan yakin doau tatadabe do isio. Jelas do alamatnya. Alai no posa siani adong masadanai huguari ma guarna HKBP bakke Kristen mayat dung mate pe amanginang sabinoto ruas ni HKBP jadi hobas amak padita bi wai si majutak tu sada lorong do 5 situa itu dia hamu amak padita ai mate amat tasianu inna songon na mengerutkan kening ai buasa inangin na ba ibadah mang ay dakya binereng marmingguin na memang 20 tahun nasal pu be parpudi matot kitar didi sia puda niat to dung mate pe asaruas ni HKBP ope hulalaka situa sektor ibo to lama ni omang naisyo mulu dihami sabula tapanuli raya tabbamon aladong istilah nan waing mayat kiriman ikirim mo siya Tebing, itirip siya Medan, ikirip siya Jakarta. So binoto hiyamang nahiamar minggu ni Tebingon. Alek ko Jagardo ulon nyon. Ihuta. Alek ko kami padita di wala pasugit. Dengat do to kuho ba si hami on dangadong diskriminasi. Siya dia pe, na siya ruasi pe, mayat kirima pe. Baringgas do kami padita menguburon. Gariada ringgas mengubur mayat kiriman. Ino. Ala dok konsekuensi nato. Nia sudah pertohonan di HKBP no termasuk ilala di distrihon. Anggo padita di HKBP dan ngapala riko amplop isi. Ino. Ali ang gisine ibu ano. Beratong bulok kono tada manginangkas. Di tersongoni mahitan wae nga manginang sa taida jo tugas taon. Molo 40% do na aktif nuaing marhuria. Adong mau na sahali 2 minggu. Adong mau museso na tarot nakiani sahali 1 taon. Adong ma dung mate be sa binoto. Buhado di bagas 1 taon on niyan.
Siapa kak mahita? Manak siya distri hom majota bonai. Asanggiat nian molo dong na jolo motto boa sadanari ninna di tahun 2021 jolo. Iya tung distrik tebing tinggi Delion majo sada na menginspirasi na 30 sada distrik naik bahwa distrik tebing tinggi Deli dang holan 40% per minggu. Alai bamolo so sekaligus jo tahun 100% nang gotarida jonian peningkatan. Iya suna 70% jo tahun on. Hobas mahita sude. Jaladak kolat tugas ni parngulagok tikyod dak tugas ni hola situaon do ruas ni huria mabbeta-betai aka ruas ni huria ton alaniaha nung atajalo haluauni aka mangkainang nung 100 sono puluh sada taon HKBP-on dia do tadana tahamuliateo nung adumengga ngolutan wae sia nakasuddu na parjoloi tarida manian di semangata hauddu hota haringga sota maka padoton ha Kristen taon na parpulima na patuluhon taddani na uktajalo haluauni jala didok kita mangulahon haluauni didok naking mardonga biar dohok lomosni roha ulahok kamuma haluamuna mardonga biar dohok lomosol lapatanna sungguh-sungguh serius unang margira tu dia ulahok kamuma ulamuna adong go tugas tadi ngodol mangula akaulau nadenggan jala molotaida hatan itu hatta di Yohanes 5 ayat 10 itu didok Yesus damang namangula do damang sahatu sadarion au pe mangula do debatatta mangula tuhatai mangula asado honottama hita si huttot tuhatai tanggung jawab tado mangula alai nang berbeda ulot songon halak Kristen jala hobartusido di Martin Luther hiasa hali tuksura ro ajal ni hasyang anom marsugun tuksura ro ajal hu sadarion marsugun anggo sadarion tongdo suanoku apel ala apel do suara di Jerman ala ibui ma do honotta gabarat doon hita hurian itu hatta HKBP nang ro ajal ni hasyang anom marsugun nang ro ajal ta marsugut anggo sadarion suanotta do natau hangoluan natau si parsauli honotton marsugut molo sohita generasi ni ala di sommani an naik tarida songo dia halak Kristen mangula berbeda siap pola ni pertibion saurdo tu haporseaon saurdo tu pikiran nadenggan saurdo tu akka haputusan nakanauli saurdo tu akka percakapan nang denggan ala lo mangujungi hiado Presidenta Abdurrahman Wahid Gus Dur dibadikko di mana negara-negara bagaimana keterhubungan antara berbicara dengan bekerja di negara di daftar beliau mah. Jadi misalnya na Pak Gus Dur Amerika itu banyak bicara banyak bekerja. Jepang na beliau sedikit berbicara banyak bekerja. Sahak matu Indonesia idok Gus Dur mah Indonesia itu lain yang dibicarakan lain yang dikerjakan ay ngasonok keputusan asing gondon diulahon ngasonok kesepakatan banono dona diulahon iman waik tuhita molo disunggul hot tuhita mangulahon haluaon lapatanna manang nadia piakka ulaut tabi akamanga kenan di tonga-tonga ni ngolutta si ganopare akarwas ni huria dia kainganan na maragam mungkin pegawai negeri pegawai swasta di sekolah di partiga-tigaan berbisnis nang hita akan aposan itu hatta pertohonan dia ma akaulaonon bohado sataulahonon di bagasan parsaorat tu hattai taulahon di bagasan lasiroha ala nauktajalo haluaun nasiat tu hattai gabe laos di pargugu itu hatta hita patupa akaulau nadenggan mabuan kebahagiaan lasiroha tu dirita sendiri
mabuan kebahagiaan nang di tonga-tonga ni keluarga tadi jala mangerpak tunau bidang mabuan nau dinadengkan di tonga-tonga ni huria jala songon visi ni HKBP bui ma HKBP gabi paso-paso tunau maliam ala tapake ngoluta pikiran tanauli mangulahon akan adengkan patupa nau dinadengkan mapesangat Tuhan tai jala lasti roha kebahagiaan tu kita sudah. Amin. Oleh Tuhan debata aman nami sianna saroha nami ma Tuhan mado mulia te hami tuho Allah hodo na patupahon haluaun nami di tanoon nang haluaun nami sugut jalanunga patari Tuhan di guru nami siganupari dinabui hami mangulu sahantu sadarion dinabui hami marsaur di joromon hataridaan ni haluaon na pinasahan mo Tuhan midway ali Tuhan naing dalanan nami tujulu upo tuwan doho Tuhan dia na dumengkan di hami sian hami upotosan atong mardong atong koma hami Tuhan ganopari mian mahami tong di lingkungan niya sa Tuhan gabi bui mahami Tuhan bandara di taunon di bagasan haporsyaon na tugu las ni roha ulog-ulog na marhororwa siyako semangat ha Kristenon makabadoton na kaulaon na binasaha mo Tuhan bibi marhiti Tuhan Yesus Kristus si padwahami. Amen.